Gra go cúla cethir le fáil ar an app iOS seinnteoir uair nua a níos. An tápíag sa láthair trealamh riachta nó. Tá sé anréachtaine. Agus, tá sé saor aisce. Tá sceapa go ceart mála tuairteal nó hebí centaine matá. Ní waithí am ro wifi seo ar fad. Tá mis go airtíana ar Nigel Vickle ceann bheach le fáric Joseph ceannín Wattiú. Tá táir bhfuil bit marach í go gasú a cosú líbse. Tá sé seo par cían ar fad. Tá sé dó, grazie. Agus bati fe gan am céanna. Na gailbí a bhí nervise. Is sanalaí technoliaachta. Níosáid mé éfach de CGI an se. Nar saolaíam rud taobh seo, smuoiníam ar... Fági seo go beo. Tá sé bham. Tá an app seinnteoir ar feilenis ón shop a iTunes, don gháhan agus an tablet agus tá sé saor aisce.